Ini Apa itu, Kak? ngebokin mainan ini. Mainan apa itu, Kak? Kereta bagus. Wow. Kereta buat ini kadang yang ini. Namanya kereta apa? Kereta Thomas. Oke, kita unboxing yuk. Yuk. Ayo. Yeay. Jadi isi baterai ya. Kita ini dulu. Oh, jatuh. Ayo tebakin. Selesai. Aku di sini. Kakak kereta ini. Yeay! Sekarang kita tebak warna dulu ya. Ini warnanya apa, Kak? Warnanya biru, Kalau ini hitam. hitam sama Yeay! silver. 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 Kalau ini Kak, Cuma gampang. ini apa? Ininya Warna abang warna hijau. satu lagi yang paling belakang warna apa ini? Warna oranye. Jalan lagi, let's go. macet.
sama.